ที่ไม่ดีไปจากจิตใจเราหรือมีความปรารถนาที่จะละความทุกข์ออกไปจากจิตใจเราก็ต้องมีความอดทนมีความเพียรในการที่จะบำเพ็ญสมาธิบารมี If one wishes to rid the mind from these bad or unwholesome thoughts or from states of suffering when they arise, then one must have patience and put forth effort in bringing about the practice of developing concentration. การพัฒนาจิตใจเรานั้นให้ดียิ่งขึ้นไปด้วยการบำเพ็ญสมาธิบารมีก็เพื่อที่จะทำให้จิตใจเรานั้นมีกำลังใจซึ่งเข้มแข็งขึ้น One further develops oneself spiritually by the development of concentration, and in doing so, one's mind will gradually progress. เมื่อใจเราสงบเป็นสมาธิก็จะก่อให้เกิดพลังของสติปัญญาเกิดขึ้น When the mind becomes peaceful and concentrated, then this will give rise to the strength of mindfulness and wisdom. เมื่อสติปัญญาเกิดขึ้นเราก็สามารถที่จะใช้สติปัญญานี้มาควบคุมมาดูแลรักษาจิตใจเราได้ With the arising of mindfulness and wisdom, we can use these two faculties to take control over one's own mind and to govern one's mind. เพราะแต่เดิมนั้นบุคคลซึ่งไม่บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาก็จะถูกความโลภความโกรธความหลงครอบงำจิตใจของบุคคลนั้น For originally anybody who does not develop this path of practice, developing sila, samadhi and panya, then they will have the kilesas of greed, anger and delusion dominating their minds. บางครั้งมีความหลงครอบงำจิตใจมากๆมีความโลภครอบงำจิตใจก็อาจจะทำร้ายร่างกายกันทำลายชีวิตกันตามอำนาจของกิเลสตัณหา If the mind is dominated or overcome with delusion and greed, then people can go to the extent of ruthlessly competing or harming and killing one another, all due to greed. เมื่อไม่มีสติปัญญาควบคุมใจบางครั้งมีความโกรธมีความบังคับไปบาดเกิดขึ้นก็ทะเลาะกันทำร้ายร่างกายกันทำลายชีวิตกันได้ And when people are lacking in mindfulness and wisdom, whenever their minds are dominated by anger, then people can enter into arguments, physically harm each other or even kill one another, all due to anger dominating their mind. ถ้าบุคคลใดปล่อยให้จิตใจของตัวเองนั้นตกเป็นทาสของกิเลสตกเป็นทาสของอารมณ์มีความโลภความโกรธความหลงครอบงำจิตใจของตัวเราก็จะทำให้ใจเรานั้นคิดในสิ่งที่ไม่ดีพูดในสิ่งที่ไม่ดีและกระทำในสิ่งที่ไม่ดีอันเป็นสาเหตุที่จะก่อให้เกิดความทุกข์ And when anybody allows their mind to be a slave to their thoughts and emotions and to these mental defilements, then one will naturally think in bad and unwholesome ways. And when thinking in unwholesome ways, one will speak and act in unwholesome ways accordingly, and this will be a source of suffering for oneself. เมื่อเราไม่อยากให้กิเลสคือความโลภความโกรธความหลงครอบงำจิตใจของเราก็ต้องพยายามที่จะบำเพ็ญศีลบารมีที่จะควบคุมกายวาจาเราให้สงบไม่ให้ตกเป็นทาสของกิเลส And when these mental defilements of greed, anger and delusion dominate the minds, then we have to learn to counter this. And initially one goes about the practice of sila, moral discipline, so as to keep control over one's actions and one's speech. เพราะถ้ากิเลสควบคุมใจเมื่อเราคิดไม่ดีเราก็พูดไม่ดีแล้วก็ทำในสิ่งที่ไม่ดี Because if kilesas, these mental defilements, are in control of the mind, then we will think in bad ways, and consequently this will cause us to act and speak in unwholesome ways too. แต่ถ้าเราบำเพ็ญศีลบารมีศีลห้าเป็นปกติเอาศีลมาควบคุมกายเราให้สงบมาควบคุมวาจาเราให้สงบ However, if we keep moral discipline and keep these 5 moral precepts, then this will calm our actions and calm our speech. แม้มีความโลภเกิดขึ้นเราก็ไม่เอาของบุคคลอื่นแม้มีความโกรธความไม่พอใจเกิดขึ้นเราก็ไม่ทำร้ายร่างกายไม่ทำร้ายชีวิตบุคคลอื่นเพราะเรามีศีลห้าเป็นปกติ If one maintains these 5 moral precepts, then no matter how strong greed arises within the mind,
we would not take something which belonged to somebody else, or if anger arises in the mind, we would not go physically harming other people because we're maintaining moral precepts. ไม่ให้กายกับวาจาเรานั้นตกเป็นทาสของกิเลสไม่ให้กายวาจาเรานั้นตกเป็นทาสของอารมณ์ And we wouldn't let our actions and speech be governed by our thoughts and emotions. แต่เมื่อเรายังเห็นว่าจิตใจเรานั้นยังมีความคิดสารพัดเรื่องสารพัดอย่างเนี่ยเราก็บำเพ็ญสมาธิบารมีเพื่อที่จะควบคุมจิตใจเราให้สงบ And when we see that the mind is still restless and full of distracted thinking, then we have to try and make the mind peaceful. And we do this through the practice of concentration. เมื่อเรามีสมาธิควบคุมจิตใจเราให้สงบสติปัญญาซึ่งเกิดขึ้นนั้นเราก็ค้นคว้าหาทางละความโลภละความโกรธละความทุกข์ให้ออกไปจากจิตใจของเรา Through the development of concentration, this will eventually give rise to this strength of mindfulness and wisdom. And these two faculties we can use to go about the process of letting go of the mental defilements of greed, anger, and also letting go of all suffering from one's mind. แต่ก่อนเราเคยมีความเห็นที่ไม่ถูกต้องคิดว่าอารมณ์ความโลภอารมณ์ความโกรธอารมณ์ความพอใจความไม่พอใจเป็นจิตใจของเราแต่เมื่อเรามีสติปัญญาเกิดขึ้นเราก็ใช้สติปัญญานี้กันกรองละความโลภละความโกรธละความทุกข์ให้มันเบาบางไปจากจิตใจเราทีเล็กทีน้อย Originally we would have had the wrong view to think that our emotions of greed and anger and all suffering that arise in the mind for one's own mind or oneself. However, when one has mindfulness and wisdom, these two faculties will go about screening out or filtering out all of the greed and anger and suffering from one's heart. ความสงบความเยือกเย็นใจก็เกิดขึ้น And as a consequence, peacefulness and coolness will arise in one's heart. เมื่อใจเราว่างจากอารมณ์ว่างจากกิเลส And the mind will be free from emotions and free from the mental defilements. ใจของเราซึ่งเคยหลงยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของเราเมื่อเรามีสติมีปัญญาเกิดขึ้นเราก็ยกร่างกายนี้แหละขึ้นมาพิจารณาค้นคว้าหาความจริง And the mind had previously attached to the body as being oneself. However, when one has mindfulness and wisdom, one will take up the body for reflection and seek to find out the true nature of the body. ใช้สติปัญญาค้นคว้าหาความจริงคือพิจารณาร่างกายนี้ไม่ว่าจะเป็นร่างกายของเราหรือร่างกายของบุคคลอื่นก็ประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟประชุมกันขึ้นมาเพียงชั่วคราวเท่านั้น Taking up the body for reflection, to study the true nature of the body, whether it's one's own body or the bodies of other people, to see that in truth the body is made up of this mass of elements of earth, water, air and fire that come together temporarily. That's all the body is. ร่างกายนี้มีความเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความแปรเปลี่ยนไปและที่สุดก็มีความแตกต่างตามธรรมชาติ The body experiences birth, and then in the course of a lifetime it goes through a process of change and then ultimately dies. หรือถ้าเราพิจารณาให้ละเอียดขึ้นจะพิจารณาเห็นความเป็นธาตุคือพิจารณาว่าถ้าเราหายใจเข้าไม่หายใจออกหายใจออกไม่หายใจเข้าหัวใจก็หยุดทำงานธาตุลมก็จะไหลไป If we reflect upon the body in a more subtle way, then one can think that if we breathe in but fail to breathe out, or breathe out and fail to breathe in, then the air element has escaped from the body. ความอบอุ่นในร่างกายของเราคือธาตุไฟนี่ก็จะไหลตามไป And as when the air element escapes from the body will naturally cool down. And this is the fire element also is extinguished in the body. ความเย็นในร่างกายเราก็จะปรากฏขึ้นและต่อไปธาตุน้ำ3 วัน 5 วัน 7 วันก็ไม่สามารถที่ทรงตัวอยู่ได้ธาตุน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำเลือดน้ำเหลืองก็จะไหลนองทับแผ่นดิน Once the fire element in the body has been extinguished and the body becomes cold, then over time, 5 days or 1 week, the water element begins to react and find ways to seep out of the body, whether it be pus or any other liquid that's in the body, it begins to escape from the body. ธาตุดินคือส่วนที่ข้นแข็งผมขนเล็บฟันหนังกระดูกก็จะยุ่ยสลายไปตามกาล5 ปี 10 ปี 100 ปีก็กลายเป็นธาตุดินลงไป And the earth element, those things which are hard or have form, whether it be hair,
nails, teeth, or skin, or whatever in the body, then over time, whether it be 5 years, 7 years, or longer, these things, they gradually break down and just return back to the earth as well. การพิจารณาที่นี้ไม่ใช่ว่าให้ใจเราเกิดความกลัวแต่เพื่อว่าให้ใจเราเข้าไปรู้ความจริงให้ใจเราเข้าไปเห็นความจริงตามธรรมชาติของความจริง We reflect like this, not so as to give rise to fear in our hearts, but so as to teach the mind the true nature of the body. ถ้าเราเห็นความจริงว่ากายนี้ไม่ใช่ใจนี้ใจนี้ไม่ใช่กายนี้ใจเราจะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนได้ Because if one sees the truth, that the body is not the mind, and the mind is not the body, then the mind will begin to let go of its attachment towards the body. เมื่อธาตุในร่างกายไม่สมดุลกันคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟไม่สมดุลมีโรคภัยไข้เจ็บบังเกิดขึ้นจิตใจเราก็จะรู้เท่าทันตามความจริงและดูแลรักษาร่างกายไปตามธรรมชาติ As a consequence, when the 4 elements, when they go out of balance, these 4 elements go out of balance and the body experiences sickness, the mind, knowing the true nature of the body, will not be affected by this. It will just take care of the body as being one's duty to look after the body. ใจของบุคคลใดรู้เท่าทันตามความจริงว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ใจนี้ใจนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้ใจของบุคคลนั้นก็จะไม่สะดุ้งกลัวต่อโรคภัยไข้เจ็บ A mind which has realized the true nature that the mind is not the body and the body is not the mind, then whenever sickness arises, the mind will have no fear or will not be moved or affected by this. เมื่อร่างกายนี้แปรเปลี่ยนไปสู่วัยชราหรือร่างกายนี้จะแตกสลายจิตใจของบุคคลนั้นก็จะไม่สะดุ้งกลัวต่อมรณะภัยทั้งหลาย And likewise, such a person, realizing that the body is going through this process of change and aging, and when it's about time to meet with death, they will not be moved or be shaken by the prospect of death. เพราะใจของบุคคลนั้นเห็นความจริงก่อนที่ความจริงจะปรากฏขึ้นคือเห็นแตกก่อนแตกเห็นตายก่อนตาย Because such a person has seen the truth of the body before the truth actually comes to one. That is, they've seen the breaking apart of the body before the body actually physically dies. They know the true nature of the body. เราทั้งหลายได้เตรียมใจรอให้พร้อมหรือยังเพราะไม่วันใดวันหนึ่งทุกๆคนย่อมหนีไม่พ้นความเจ็บไข้ได้ป่วย And so have you all prepared your own minds, because one day all of you will not be able to escape sickness. เมื่อความเจ็บไข้ได้ป่วยมันเกิดขึ้นเราจะรักษาใจเราอย่างไร And when sickness arises, are you going to be able to take care of your mind? How will you take care of your mind? เพราะเมื่อความเจ็บไข้ได้ป่วยมันเกิดขึ้นใจของบุคคลนั้นก็จะมีทุกเวทนาทั้งทางกายและทางใจที่จะปรากฏขึ้นภายในจิตใจของแต่ละบุคคล Because when sickness arises, this will give rise to painful feeling both in the body and also in the mind. เรามีหลักที่ยึดมั่นถือมั่นในจิตใจเราหรือยัง And so do you have a foundation to hold on to in your heart or not? ถ้าเราได้บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาไว้เมื่อถึงเวลาเมื่อโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นเราก็สามารถที่กำหนดสติทำสมาธิภาวนาให้ใจเราสงบได้ If one is going about developing this practice of sila, samadhi and panya, moral virtue, concentration and wisdom, when one meets with sickness, then one will be able to have mindfulness guiding over one's mind and know how to make one's mind peaceful in the face of adversity. เมื่อเรามีโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นบางครั้งเราเคลื่อนไหวเองไม่ได้ช่วยเหลือเองไม่ได้แต่เราก็ยังสามารถที่ทำใจให้สงบ Sometimes when we are sick, if we are strongly sick, then we will not even be able to move or help ourselves. However, if one has developed one's mind, developed concentration, one will still be able to make one's mind peaceful in such a state. ด้วยการบำเพ็ญสมาธิภาวนาที่เราเคยฝึกฝนไว้ในขณะที่เรายังมีสุขภาพร่างกายที่ดีอยู่ And this can be done through the development of concentration at the time in our life when we're still strong and we're still able to go about the practice of developing concentration. และเมื่อใจเราสงบเป็นสมาธิเราก็ยกร่างกายเนี่ยขึ้นมาพิจารณาให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของร่างกายนี้ And when the mind is peaceful, when the mind is being concentrated, then we must take up the body for reflection to see the impermanence and the body's absence of self.
เพราะถ้าร่างกายนี้เป็นเราจริงๆใจเราก็ต้องบังคับบัญชาให้ร่างกายนี้ลุกเดินหรือทำอะไรได้ตามปกติแต่เมื่อใจเราบังคับบัญชานี้ร่างกายนี้ไม่ได้เราก็ใช้สติปัญญาพิจารณาให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนใจเราจะได้ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตน Because if the body was oneself or the body was one's mind, then one is sick and unable to move. The mind would be able to command the body to get better and to be able to move. And so when realizing this, one can reflect to see that the true nature of the body is that one does not have control over it. เพราะฉะนั้นการบำเพ็ญบารมีทั้งหลายทั้งปวงในการที่จะประพฤติบัติพัฒนาจิตใจเราตามคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น Therefore, in developing all the spiritual perfections by following the teaching of the Lord Buddha, จะเป็นหนทางที่จะดำเนินไปเพื่อทำให้ภพชาติสั้นเข้าและทำให้แจ้งสู่พระนิพพานได้ it is namely the way of practice for the going about the lessening of one's future lives and ultimately realizing Nibbana, true liberation. เมื่อเราทั้งหลายมีความปรารถนาที่จะแสวงหาความสุขที่แท้จริงหรือปรารถนาที่จะแสวงหาความสุขที่ยิ่งใหญ่ And when you have this wish to experience true happiness or great happiness in your life, ก็พึงพยายามน้อมนำคำสอนของพระพุทธองค์มาประพฤติบัติด้วยการบำเพ็ญบุญบารมีทั้งหลายทั้งปวงให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท then if one has this wish, it's necessary to take on the teaching of the Buddha, internalize this teaching, and go about developing and perfecting all manner of goodness and good behavior in one's life. พากันพัฒนาจิตใจเรานั้นด้วยการบำเพ็ญศีลบารมีสมาธิบารมีปัญญาบารมี And go about developing one's mind through this cultivation of sila, samadhi, and panya, moral virtue, concentration, and wisdom. เพื่อที่จะให้มีสติมีปัญญาที่จะกำหนดรู้ถึงความทุกข์มีสติมีปัญญากำหนดรู้ถึงสาเหตุที่จะก่อให้เกิดความทุกข์มีสติมีปัญญาที่จะกำหนดรู้ถึงความดับความทุกข์มีสติมีปัญญาที่จะรู้จักหนทางที่จะดำเนินไปเพื่อที่ดับความทุกข์ไปในจิตใจเรา As one practices in this way, so as to give rise to mindfulness and wisdom. This is the wisdom which can see when suffering has arisen in one's heart, and to seek out the cause of suffering, to seek out the cessation of suffering, and the way of practice which brings about the cessation of suffering. ความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงไม่ได้เกิดขึ้นจากท้องฟ้าหรือแผ่นดินเกิดขึ้นภายในจิตใจของแต่ละคนนั่นแหละ Because all manner of suffering or dukkha, it doesn't arise due to outside elements or to the heavens. It arises right here in our own heart. ถ้าเรามีความหลงมีความเห็นผิดมันยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของเราเมื่อโลภภัยที่เจ็บมันเกิดขึ้นหรือร่างกายเปลี่ยนไปสู่วิชาหรือมรณะจิตใจก็เป็นทุกข์ If we have delusion or wrong view in our minds, then when we meet with sickness, the mind, due to its attachment to the body, this will be a source of suffering for oneself, or as the body ages, this will cause suffering for oneself. หรือเมื่อใจเรามีความหลงยึดมั่นถือมั่นในลมความโลภความโกรธความทุกข์ก็เป็นจิตใจเราก็ย่อมก่อให้เกิดความทุกข์ Likewise, with delusion, when we attach to the thought, moods, and emotions within one's mind, attaching to them as being the mind or oneself, then this creates suffering for us. เพราะฉะนั้นให้ใจเรานั้นเปลี่ยนจากความเห็นผิดให้เป็นความเห็นที่ถูกต้อง Therefore, we have to change this wrong view within the mind to be correct view. ด้วยการมีสติมีปัญญาที่จะพิจารณาเห็นว่าร่างกายของเรานี้ร่างกายบุคคลอื่นหรือวัตถุธาตุทั้งหลายที่มนุษย์สร้างขึ้นมาล้วนมีความเกิดขึ้นมีความตั้งอยู่และมีความแตกหลายไปตามธรรมชาติ And we change this by having the mindfulness and the wisdom to see that one's own body, the bodies of other people, or all material objects, they have a nature to come into existence, they go through a process of change, and then ultimately break apart. ใจของเรานั้นก็จะค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนในวัตถุธาตุทั้งหลาย And in seeing this, the mind will gradually let go of all attachment towards the body and all attachment towards material objects. ให้มีสติมีปัญญาพิจารณาเห็นว่าอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจเรานั้น
ก็มีความเกิดขึ้นและมีความดับไปเป็นธรรมดา Also have the mindfulness and wisdom to see that all thoughts and mental states that arise in the mind, they have a nature to arise and then they cease. ใจของบุคคลใดปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนได้ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นภายในจิตใจได้ใจของบุคคลนั้นก็จะพบความสุขที่แท้จริง For the mind of a person who is able to let go of attachment to the body, let go of attachment to the thoughts, moods and emotions that arise in the mind, then as a consequence that person will meet with true happiness. ยิ่งทำให้จิตใจเรานั้นมีความสะอาดมีความบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นเท่าไหร่ความสุขที่แท้จริงก็จะปรากฏขึ้นภายในจิตใจของแต่ละบุคคล The greater one is able to cleanse one's mind or bring about a greater degree of purity of mind, then one will accordingly experience true happiness to that extent. พระพุทโธจึงตรัสไว้ว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสุขไม่มี The Lord Buddha himself said, there is no happiness greater than peacefulness. หมายถึงใจสงบจากความโลภความโกรธความหลงหรือใจนี้ดับความโลภดับความโกรธดับความหลงให้สิ้นไปจากจิตใจจึงพบกับความสุขที่แท้จริง And by this he meant the peacefulness of a mind that is free of the mental defilements of greed, anger and delusion, that is the mind which has completely extinguished these defilements of greed, anger and delusion. ในวันนี้ก็ให้ความคิดเห็นกับพวกเราพอสมควรให้น้อมนำไปพิจารณาเพื่อให้เกิดสติปัญญาในการที่จะประพฤติพัฒนาจิตใจเรานั้นให้ดียิ่งขึ้นไป For this evening I offer this much for you to take away and reflect upon this and try to make it of use in your own practice.